Нилъ руго жакъасеб къуялъ материялъул лагъзал. Лагъас кидагуцин тӀадегӀанлъи бусулар. Кидагуцин нилъ тушманасдаса беризеги бергьуларо. Инжитлъиги нилъелъ хӀакълъизе буго. Къарумлъиги нилъелъ хӀакълъизе буго, сунтурлъиги нилъелъ хӀакълъизе буго, сунцеракъа нижедаго цо гьалмагъас абуралда релълъун бухдул унтарав васасда абидал жив вачун вилълъайин больницалде абун къватӀивехун, жив гӀумраялъ ин вугин абунила васас унтарав эменги тун. Хадуб жинца абидал, гъо цо гӀагарав вас гьаги витӀен, дов витӀани жиндир хӀалтӀичӀулин абунила гъос. Цинги гъо вас ине вуго гӀумраялъ, щиб кьелеб гъосие гӀумраялъ? Аварагасда цеве чӀедал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда салам бицидал, аварагас гъосда абиларищ: «Биррул валидайни», эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби, Аллагь цо гьавиялда хадуб Аллагьас рехсун вугин, гӀумра рехсун гьечӀин, инсуе хъулухъги абун рукъуще вукӀичӀев абун. Дин гьеб лъугьун буго нилъее цо ихтилат кеплъун. Гьабулебгиха, доб дин нилъее лъугьун гьечӀо дарулъун, радакье рахъи гӀадинасеб, гӀадан чӀечӀеб бакӀалда Аллагь рехсун, Аллагьасда цеве гӀуди хӀели гӀадинасеб, дин лъугьун буго нилъее гӀумра баз ана, хӀежазде ана, гӀемерал гӀарцал хвезаруна, гьелда абула исламин абун, гъолда иманин абулар. Гьелъ буго Аллагьас нилъее бергьенлъиги кьулев гьечӀеб. Къуръаналда Аллагьас рехсухъе: «Ва кана хӀакъан гӀалайна насрул муъминин». Жиндида хӀакъалъун жинца гьабунила жиндие муъминзабазе квербакъи. Ще бусурбабазе квербакъуларел? Нилъ бусурбаби гуруго муъминзаби гьечӀулъиялъ. БатӀалъи щиб бусурбанасдаги муъминасдаги? Бусурбанчи вуго гьагъав гӀадинан гӀумраялъ ун вачӀулев, амма муъминчи вуго, гӀумраялъги инчӀого жинца гъоб гӀарац, жиндида аскӀов вугев унтарав дару бусизе кӀоларесе кьулев. «Ва тухӀиббунал мала хӀуббан жамма», нужее дуниял кутакаб букьиялъ букьулин абун Къуръаналда рехсун букӀигун цадахъ, гъоб дуниял букьиялдаса бергьун, напсалъул асирлъиялдаса вурчӀун, жинца жиндир диналъул вацасда квер чӀварав. Диналъул вацасда квер чӀвай кин букӀинаро? Диналъул вацасухъе хӀакъикъаталда зиярат гьаби, нус-нус сунатаб хӀеж-гӀумраялдаса хира абулеб заманалъ. Гьеб жакъа нилъ руссараб бакӀ, иманияб рахъалъ нилъ загӀиплъи, исламияб рахъалъ нилъер гьарулел гӀеме-гӀемерал батӀа-батӀиял шигӀаратал, лозунгал, нилъер хӀаял гӀемерал рукӀигун цадахъ. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоялдасан, гьединанго нилъеда бичӀчӀиги нилъее щвезе кколеб жоялдасан.